Guadalupe Grande trabaja con la huida, el naufragio, la esperanza, el tiempo, la herida, la cicatriz, la sal, la escarcha y también el cristal de un escaparate, el fuego fatuo de una vida mejor, la fruta escarchada del tiempo tras el cristal del escaparate, el tiempo y su abolición. Desde su primer libro, titulado El libro de Lilith, que se abría con una evocación, por cierto, muy positiva de esta primera mujer que abandona al marido hombre que la quiere someter y se esfuma del paraíso, pues desde este primer libro hasta sus libros más recientes, La llave de niebla y Hotel para erizos, Guadalupe Grande se asoma con una gran sabiduría a lo oscuro. Guadalupe nos va a leer ahora un poema, tal vez oscuro, de Juan Germán. Guadalupe Grande. Buenas tardes, muchas gracias a todos por acompañarnos, en especial a Juan Germán y a José Emilio Pacheco por dejarnos habitar su voz. Yo voy a leerles unos poemas breves, muy breves, de Juan Germán, que creo que hablan de esa voz sin voz, que es la poesía desde un lugar, o de esa voz sin boca, desde el lugar del otro. En este caso son poemas que Germán escribió en sefardí. Él era de origen judío, es que nazi, no sefardí. Creo que es interesante pensar sobre esa toma de voz, de una voz que ya no existe, porque siempre hay muchas maneras de dar la voz a los que por un motivo u otro, sea histórico, sea político, no pueden tenerla, y mi poema intenta acompañar también esa voz. Agáchate si quieres, mira si quieres el pájaro que vuela en mi voz, tan chico. Por el pájaro pasa un camino que va a tus ojos, espera tu mano, hay hierba donde no estás. Todo duerme, el pájaro, la voz, el camino, la hierba que mañana vino. El calor que destruye al pensar, se destruye pensando. La luz tiembla en tus besos y detiene el camino. Detiene al tiempo, lejos, abre los besos, deja hierba en el corazón quemado. Se despertó la lluvia de un pájaro que espera al mar en el mar. Eres mi única habla, no sé tu nombre. Eres mi única palabra, no sé tu nombre. Y mi poema se titula Jarrón y tempestad. Como descenso por la flor desapacible, todos los equipajes más ligeros que la eternidad de las víctimas. Se dispersan en el mar de los astros de lana verde, las fronteras, la trompeta arcaica, el río circular, los feroces juguetes de la felicidad, sobre todo la unidad del error. Todo menos frágil que la eternidad de las víctimas. No ha llegado a la retina el enjambre que anima el amor, ni el sol bajo el oro místico distante a la pasión de volar. La circulación del ácido en la heredad florida, el puente de cieno, las brisas del horizonte que se cierran sobre la enorme marea en la encrucijada sin tiempo, el leviatán desde lejanas horas devorando el vidrio de la caligrafía, sus benditos perfumes, todo más espeso que la eternidad de las víctimas. Tal vez los sellos, tal vez las letras en ese jarrón de flores atraviesen el sueño del barco perdido hasta el puerto todo carcasa en su comienzo marino, abrazados en la ruta de los ritos, eternidad en la inmovilidad parapetada en el cielo delirante donde duerme, llora, avanza, ama, se exilia lo exiliado de la verdad. Y se abriga el frío de las ardillas que se esconden como barcos de papel ante la tempestad de las maderas. Nada
tan evidente como la eternidad de las víctimas, transparente como la amenazadora belleza de la flor.